Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi n tmeddit n wass-agi n larebɛa 29 cutamber 2021. Nniɣ-as ad teqqimeɣ akka yiwet tegnit, ulamma d tamecṭuḥt, yid-wen, anda ad d-nawi la revue de presse. Acḥal aya ur d-newwi ara la revue de presse, nniɣ-as imi ahat ass-agi ad d-nawi ladɣa ɣef yiwen l'entretien i d-yexdem Yazid Yarican, netta deg uɣmis n Compétition. Yerra-d lwelha-nneɣ, axaṭer yehder-d ɣef la gestion n Crif Mellal, yewwet-d s leqseḥ ɣef wayen iwala di la gestion, nenna-yas ad wen-id-nawi akka une synthèse générale n wayen i d-yenna, akka tettwalim dagi. Akka tettwalim, Yarican tire sur Mellal. Il va rendre des comptes sur sa gestion financière. Où est passé l'argent de ceux qui l'ont aidé ? Il doit se taire au lieu de débiter des mensonges. Wigi d les titres, les sous-titres n l'entretien-agi, l'entretien n Yazid Yarican, ass-agi deg uɣmis n Compétition ɣef teɣzi n yiwet twerqet complète, akka tettwalim dagi. Voilà d acu i d-yewwi Yazid Yarican, ad wen-id-nefk akka un point de situation, d acu i d-yenna, u diɣenni ad d-nawi la revue de presse, d acu yellan ass-agi deg uɣmis-agi Compétition akked Le Buteur, xas Le Buteur ur d-yetteffeɣ ara, acḥal ayagi ur t-nwala ara dagi Tizi Uzzu, neẓra ma yetteffeɣ-d di Lezzayer neɣ xaṭi, la version papier ulac dagi Tizi Uzzu. Le Buteur ur d-yettaweḍ ara ar dakini, acḥal ayakini, balak ur d-yetteffeɣ ara, yezmer lḥal ur d-yetteffeɣ ara, d acu teffeɣ-d di internet, di le site internet n Le Buteur, dɣa lebuteur.com waqila. Dinna yetteffeɣ-d en PDF, version PDF, c'est-à-dire tzemrem ad twalim am la version papier. D acu, voilà, la version papier ur d-ttaweḍ ara ar dakini acḥal aya. Ma d Compétition yettaweḍ-d, yettnuz, ileḥḥu, xaṭer yettabaɛ tarbaɛt n JSK. Ḥaca iḍelli i nwala, pour la première fois, la JSK réduite kan akka, akka annect-a, akka lǧiha-yakini, ar d asawen-akini. Pour la première fois, acuɣef? Wwin-d iḍelli ɣef la rencontre-nni Meḥrez akk, donc Manchester akked PSG, fkan lwelha s waṭas di Compétition. Ass-akini tuɣal-d la JSK à la une, akka d-tettwalim nniɣ-awen, wid i d-iwwḍen akka tura yid-neɣ, Yarican, voilà, tire sur Mellal. Donc, tire sur Mellal, c'est une façon de dire, hein. Il va rendre des comptes sur sa gestion financière. D acu i d-yenna Yazid Yarican? Yenna-d, tamezwarut, yenna-d ad rreɣ tajmilt i wid akk iɛawnen tarbaɛt, i wid iɛawnen Mellal, hein, akka i t-id-yenna. Di l'entretien-akini i d-yexdem Mass Boumali. Boumali, d netta i yestenyan l'entretien-akini ɣef teɣzi n tewriqt complète. Donc, yenna-d ad rreɣ tajmilt s waṭas i wid iɛawnen Mellal, axaṭer d leḥmala-nsen tarbaɛt n la JSK i ten-yewwin bac ɛawnen-t. Ad yessiweḍ yiwen ad d-yessufeɣ idrimen bac ad iɛiwen tarbaɛt, c'est parce que iḥemmel tarbaɛt-nni, mačči d imḍebber-nni i iḥemmel. Donc yenna-d ad rreɣ tajmilt i wikini i d-iɛawnen. Meɛna yerna yenna-d anda teqqel tedrimt-akini i d-fkan wid iɛawnen la JSK. Yenna-d Mellal yewwi-d di BRTV, akken teẓram, azal n 64 imelyaren i d-yewwi netta akked imeddukal-is, wid ibedden yid-s, bla ma nuder-d ismawen-nsen, tessnem-ten imahat. Yenna-d, donc, netta 64 milyar anda qqlen, deg wacu i ten-yessexdem. Yenna-d ɣef wayakini ad d-tili un audit, lmeɛna-s ad qelben leḥsabat, leḥsabat iṣeḥḥan ɣef wayen i yexdem s yidrimen-akini. Donc, yenna-d un audit sur sa gestion qui sera mené par des éminents experts comptables, d'éminents experts comptables ara t-ixedmen. Voilà. Yenna-d en attendant, Yarican, donc yenna-d Mellal axir ad yessusem, axir ad yessusem, au lieu ad d-yettawi lekdubat ɛla ḥsab-is. Voilà. Newwi-d d acu i d-yenna la synthèse-akini, l'entretien-akini i d-yexdem ass-akini, Compétition, di tewriqt tis 5 n uɣmis-akini, donc l'entretien i d-yexdem Mass Boumali. Yenna diɣenni, yeǧǧa-yaɣ-id la direction iruḥen n Crif Mellal, teǧǧa-yaɣ-id yir lḥala la JSK. Yenna-d tous les voyants au rouge, kullec yettɛeggiḍ, kullec yeccetkay ɛla ḥsab-is. Yenna-d ur d-nufi ara di la caisse tarbaɛt n la JSK, ula ad s-nini 100 melyun i lweqt anda tirebbuyaɛ timecṭaḥ akk ya seɛɛunt idrimen di la caisse-nsent. Yenna-d ɣef wid yeskiddiben, kra n les pages i d-yeskiddiben belli ataya nexdem un chèque sans provision deg umkan anda ara texdem le stage la JSK. Yenna-d au contraire, i tikkelt tamezwarut, la JSK txelleṣ le stage uqbel ad yebdu. Xellṣen uqbel ad yebdu ɛla ḥsab-is. Yenna-d lḥala n la JSK, la dette qwant, yenna-d ṭṭlabat qwant, yenna-d aṭas yettalsen idrimen i la JSK, yenna-d lḥaṣun ad d-iniɣ akk ayen yellan i les supporters ar zdat, voilà. Yewwi-d ɣef yimyuraren, les recrutements akkit, yewwi-d ɣef temsalt, surfet-iyi, Manṣuri, Zyani, Ben Saḥa, Ɣanem, Ḥerrag, yewwi-d akkit fell-asen d acu ur yebɣi ara ad ikeṭṭer fell-asen, ad ikeṭṭer ɣef wayakini lhedra, yenna-d ayma frant tlufa akkit. I taggara, yerra-d tajmilt tameqqrant i uselway n tɣiwant n Dely Ibrahim, anda yella dinna unnar anda tettunṭrini la JSK, ibedd-d ɣur-sen diɣenni uselway n Dely Ibrahim, nwala-t yiwet la vidéo, yerza-d ar dinna ɣer unnar n Dely Ibrahim bac ad iẓer tarbaɛt n la JSK. Donc, yenna-d, voilà, yerra-yas tajmilt imi d-ibedd s terbaɛt n la JSK. Deg uɣmis Le Buteur, tama-s, rran lwelha-nsen ɣer kra n yimyuraren, akka am Ben Ɛebdi, dɣa à la une, ma terzam ad twalim le PDF, mbeɛd ad twalim belli yewwi-d f Ben Ɛebdi, anda Ben Ɛebdi icekkeṛ-d Yarican, yenna-yas deg mi d-yusa, yenna-yas ibedd-d ɣur-neɣ, ihedder yid-neɣ, d ayen i ɣ-issakan nettḥussu iman-nneɣ, il nous rassure, voilà le titre exactement. Yewwi-d diɣenni Le Buteur ɣef Lɛurfi akked Ccixi, atnad uɣalen ttunṭrinin i la réserve, en attendant, bien sûr, ad d-uɣalen s lqewwat-nsen bac ad igen i terbaɛt les seniors. Donc, d wakini i fi bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Di tama nniḍen, ad nuɣal ar Compétition, yewwi-d ɣef le stage akini, dihina, le stage i tettkemmil la JSK Lezzayer Tamaneɣt. neɣ i Alger la capitale, yewwi-d ɣef Sṭembuli, leqdic i ixeddem Sṭembuli dinna. Yenna Sṭembuli yessuli, yefka ddḥis i les entraînements, akka t-id-tettwalim dagi. Yefka ddḥis, donc, voilà. Wwin diɣen asteqsi ɣef Geṭṭal, fkan-d une situation kan akka, asteqsi i d-steqsan di la page officielle provisoire n la JSK, mazal ur d-rran ara la page-nsen. Donc, steqsan-t-id, yenna-yas, nekkini, bien sûr, je veux gagner des titres avec cette équipe, teẓram Geṭṭal, donc, trekruti-t-id la JSK. Voilà d acu i d-yellan. Iḍelli xedmen deux séances d'entraînement di Dely Ibrahim. Normalement, tameddit akini, tarbaɛt n la JSK ad texdem, amek i s-qqaren, ad yexdem azul Ɛli, azul anwa wayeḍ-ina, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i akkagi. Donc, normalement, ad xedmen ass-akini un match d'application, akken s-qqaren, c'est-à-dire tarbaɛt ad tebḍun ɣef snat, ad leɛbent wway gar-asen, bac l'entraîneur ad iwali anwa iṣelḥen ad yili i l'équipe ara yetturaren ar zdat, anwa ara yeǧǧ de côté en attendant. Ad yili le coach Henri Stambouli yecreḍ, mačči yecreḍ, yeḍleb bac akkenni ad s-id-xedmen un maximum tlata, rebɛa les matchs amicaux, u diɣen yeṭleb belli ad texdem les matchs amicaux yakini la JSK, nettat akk d trebbuyaɛ d'un gros calibre, wid, les équipes lɛali, iǧehden, snin Lmuludiya, l'USMA, d lɛali, ɛla kulli ḥal, ad xedment des matchs amicaux gar-asen. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini, u diɣenni, wwin-d ass-akini compétition, nnan-ak yezmer lḥal, dɣa la JSK ad turar un match amical, un deuxième match amical, nettat akked Qsenṭina, ttemsefhamen d Qsenṭina, d ayen lɛali. Tamsalt-nni n Ɣanem, amyurar-nni Ɣanem, l'attaquant d lɛali, d aqcic lɛali, yetturaren mliḥ. Akken teẓram, niqal iɛuqeb-it usleɣmay Henri Stambouli, mi t-icawer ara, iruḥ ad yeḥḍer tameɣra n yiwen s-iqerben mliḥ. Yeṭleb ttesriḥ i yimɛawnen n Stambouli. Stambouli s-demande ara, widak serrḥen-as, entre-temps nutni ruḥen, netta, imi d-yuɣal yeḥṣel, niqal yezɛef fell-as, taggara frant temsalt ɛla ḥsab, même Yarican yenna-t-id, yenna-yas tamsalt n Ɣanem est réglée, donc il est autorisé à réintégrer le groupe. Voilà, grosso modo, d acu i nezmer ad t-id-nini ass-akini ɣef la JSK, d acu i d-yellan. Tettwalim yeqwa ṣṣut dakini, nwulef dakini, ṣṣut-akini, les ambulances, axaṭer ata dakini aql-aɣ di centre-ville. Voilà, centre-ville, ad d-twalim. Voilà. Voilà, akka tettwalim, une ambulance, ad d-yefk Rebbi ccfa, ad d-yefk Rebbi ccfa, ncallah ad sɛeddin, voilà. Une ambulance difficile ara tɛeddi, hein. Yettili l'encombrement, alors c'est un vrai problème, hein. Un vrai problème, imi ara d-taweḍ l'ambulance ar daki, twalam. Twalam amek difficilement ara tɛeddi, les deux voies ččurent. Voilà. Donc, ad nuɣal ar dakini. Donc, akka. Donc, d acu ara wen-iniɣ? Ass-akini, ayen yeɛnan ma newwi-d ɣef CRB, ah, bah, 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 tugi ad tfak. Surfet-aɣ, ṣṣut, aql-aɣ berra, aql-i s tqammact, s tqammact-inu. Tagi d tasqammact-inu, c'est mon balcon, donc je me sens bien dakini. Wwin-d ɣef le CRB, CRB yerza ar Mustɣanem bac ad yuqem, ad yexdem dinna la préparation-ines. Yebda ass-akini di l'hôtel AZ, hôtel AZ, terza JSK, icebba-d Rebbi ilindi ɣer dinna. Donc, ils sont à pied d'œuvre. Akken teẓram, imi d-newwi akkagi wid yerzan ar dihina, bien sûr, wid yewwi l'entraîneur ar dihina, ad yili yettiki-d Ḥmed Ayt Ɛebdeslam, normalement, ad yili yettiki-d dihina. Voilà, Nessax, Belxiṭṭab, Drawi, Merzugi, Ayt Ɛebdeslam, voilà, yettiki Ɛebdeslam, Ayt Ɛebdeslam yerza, ula d netta ad yekki dihina. Donc, voilà, nettmenni-as, nekkni nniɣ-awen ad d-nsawi i tikkelt ar tayeḍ, ma yella-d quelque chose akkagi de spécial ɣef les anciens joueurs n la JSK i iqeddcen anda nniḍen, ad d-nsawi awal fell-as, ad ten-id-nesmektay, quand même, d arrac-nneɣ ɛeddan dakini, voilà. Ass-akini, syan ad xedmen l'Assemblée Générale di l'USMA, waqila yella-d uɣbel dinna, di Lmuludiya n Wehran, diɣenni, c'est le flou. Finalement, tiqsiḍin akkenni, le conseil d'administration, les AG des actionnaires, ayen akk, mačči ḥaca la JSK, d aṭṭan n le football national merra, hata akka tettwalim dakini. Voilà, le flou persiste dans la SSPA. Meḥyawi veut une assemblée générale demain soir. Le CA, le conseil d'administration, refuse. Voilà. Donc, akka, tirebbuyaɛ akk tmurt n Lezzayer sɛant aɣbel akini organique, ayen yeɛnan le fonctionnement-nsent, les statuts-nsent, et cetera. Ula dinna diɣenni, teḍra yiwet teqsiṭ annect, anda yiwen yenna-yas ad wen-id-awiɣ 20 melyar, yefka-yasen-id un chèque même n 20 melyar, taggara c'est un chèque sans provision, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan, ula d dinna hata. Xedmen un directoire, anda pendant 15 jours, ilaq ad d-iffeɣ s kac ḥaǧa. Donc, il s'est retrouvé devant une montagne de problèmes. Mission suicidaire pour Bouderwa. Voilà, hata akka i t-id-tettwalim. Sɛant akk trebbuyaɛ akini n tmurt n Lezzayer, sɛant aɣbel akini. Dɣa, xebber-d dagi compétition, yenna-d belli Meftaḥ, Rabiɛ Meftaḥ, Muḥemmed Rabiɛ Meftaḥ, ad yili yeṭleb bac ad iruḥ di Nnehd, xaṭer llant kra n trebbuyaɛ i t-id-iṭelben, i s-id-ifkan des offres xir, u diɣen ad yaf iman-is xir anda nniḍen. Akken teẓram, Rabiɛ Meftaḥ diɣen yella dakini di terbaɛt n la JSK, mbeɛd iruḥ ar l'USMA. Voilà, d taqsiṭ tameqqrant. Donc, voilà, le MOB ttheggin bac ad xedmen un stage di Cclef, tmenyam di Cclef. La JSMB, normalement, le CSA, ass-agi ara yexdem l'assemblée générale-ines, ɣef 4 d uzgen, akka tura, attan d 4 d uzgen, tura bdun, normalement, ur ẓriɣ ara. Voilà. Ad yili tebda, donc, la JSM Bjaya, hein, bien sûr. Voilà. D acu ara wen-id-iniɣ nniḍen, Tziri Bilal, wwin-d ɣef Tziri Bilal, dakini Tziri Bilal yenna-d awal lɛali ɣef la JSK. Yenna-d, il ne faut jamais perdre de l'esprit que la JSK est un club de titres. Hada amek i d-yenna Tziri Bilal. Il aura toujours son mot à dire. Bref, la JSK restera la JSK, la formation la plus titrée en Algérie. En outre, j'ajouterai volontiers le MCO et le CS Constantine. Voilà, awal i d-yewwi Tziri Bilal. Dakini, un gentil mot ɣef la JSK. Ẓriɣ ma tettwalim-t-id, ma teɣram-t-id, neɣ xaṭi. J'espère twalam-t-id, voilà. Donc, Dziri Belal, akka tettwalim dakini, c'est un entraîneur de lɛali, il est proche de Ounas, voilà, j'attends. Mazal ur d-yufi ara tarbaɛt ara yentraîner, donc, en attendant, yettraǧu ma yella yufa-d une bonne équipe ad tt-yentraîner. Ad smektiɣ kan, peut-être, bac neɣ bla ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, la JSK tewwi-d un certain nombre de joueurs, Xalfawi, Ben Zayed, wikini, Hilal Celɣum Lɛid, Sidi Ṣaleḥ, l'USPA, Bouḥakak, Ɛin Mlila, Doumbia, Stade Malien, Oukil, RCA, Larba, Ilhum, l'US Chaouia, Merrazi, JSM Tiaret, Ben Sassi, JSM Béjaïa, normalement, Saadi, CAP Bordj Bou Arreridj, Belloufa, l'IRB Khanchla waqila, Mouaki, l'USM Belabbas, Chennan akked Belɛerbi, l'ASMO, Ddouxa, kan teẓram d Raed n l'Arabie Saoudite, Mansouri CS Sfax, Boumechra, l'USMA, Taleh, la JS Saoura, Guettal, Bordj Bou Arreridj. C'est vraiment, c'est une sélection, hein, une vraie sélection i texdem la JSK aseggas-akini. Ad d-snulfu, zemren ad d-snulfun une sélection à la manière winat, hein, n Belmadi, hein, Belmadi idewwer-d akk l'Europe, yexdem-d une sélection de très bons joueurs, yewwi-ten-id, yessuli-d une équipe ileḥḥun akken iwata. D acu kan, c'est dommage, c'est dommage, llan wid iruḥen, aṭas n wid iruḥen, amer qqimen dɣa, c'est une richesse extraordinaire ad tesɛu la JSK. Benbuṭ, l'USMA, Ayt Ɛebdeslam iruḥ ar CRB, Suyad iruḥ ar MC Oujda, Ben Crifa iruḥ ar Khouribga, di Lmerruk, Qeddur Crif d Ben Cɛira ruḥen normalement ar CSC. Ben Cɛira neẓra ar CSC, Qeddur Crif ur neẓra ara. Lusif, Ḥemrun iruḥ ar Maṣer, Fellaḥi, Daybac, Tizi Buɛli iruḥ ar Widad n Tlemsan, Mekidac iruḥ ar Ḥemmam Lif di Tunes, Ḥemdad iruḥ ar Lmuludya n Wehran, Buleḥya iruḥ ar les Émirats Arabes. Eh oui, yiwet terbaɛt-nni imi qqaren El Imirati. Mebarki iruḥ ar Widad n Tlemsan. Ḥedduc Rayaḥ iruḥ ar CSS, CSS. Ur ẓriɣ anti CSS akini i d-ketben dakini di compétition. Voilà. Voilà. Tameddit-agi, ncallah, kan lxir yeḍran, ur neẓri ara acuɣef. Il y a beaucoup de sonnées. J'espère que c'est pas un accident yeḍran. Voilà. Donc, voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ tameddit-akini. Yezmer lḥal ad d-uɣaleɣ ɣef 9 n yiḍ bac ad nexdem le direct. Anda tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef les recrutements-agi. Mais widak-nni i yettqelliben ad d-awin yir awal, c'est pas la peine, axir ma yehda-ken Rebbi, ur ttɣimat ara yid-neɣ. Ttwaliɣ i Top Chat dagini, yiwen ad d-ikteb dihin Zizi, wa ad d-ikteb, neɣ ad iruḥ ad d-ikkat di la qualité du journaliste, neɣ ayen. Henniwet iman-nwen, kul yiwen ṣṣenɛa-ines. Nekk d tagi d ṣṣenɛa-inu. C'est vrai, le niveau des journalistes, imahat iṣubb, neɣ mačči d aṣubbu iṣubb, c'est que les journalistes ur sɛan ara la protection nécessaire. Anda di tmura irebḥen, akken qqaren akken, un journaliste, ur tettqerribeḍ ara ɣur-s, ma ur d-iqerreb ara netta ɣur-k, ad k-id-yesteqsi. Nekni tura, on donne l'occasion, n'importe qui, un responsable ad iruḥ, annat, ad yebdu ad yessintimidi journaliste en direct, akkagi, parce qu'il a osé poser une question qui le dérange. Non, le journal, c'est pas de sa faute, mais il y a une mauvaise gestion, neɣ de mauvais résultats, neɣ des affaires, neɣ des dessous. C'est pas le journaliste qui est fautif. S'il pose une question, c'est pour informer l'opinion. Mačči ad iruḥ responsable-nni, il intimide le journaliste, d acu-t akka, keččini, akka, ad yessenqas deg-s bac ad d-ibin netta. Non, mačči akkagi. Nekkni, mačči akka i tleḥḥu. Voilà. De toute façon, le journaliste, il fait son métier. Yettruḥ ar lgirra. Lgirra s rrṣaṣ, tiswiɛin i t-id-kkaten. Mais il fait son travail. Wagi d lmétier-nneɣ nekkni. Am le médecin. Le Covid ad yekkat, wiyaḍ akk rewlen ar yexxamen-nsen. Le médecin-nni, il est là. Il fait son boulot. Ilaq ad isellek win yuḍnen. Nekkni, ilaq ad nessiweḍ isallen. Ma ur ten-nessaweḍ ara, wi ara ten-yeslen? Ha, ad txemmem ur teẓram, ha-t-an tura wwiɣ-awen-id la revue de presse dakini. Ur teẓram ara belli yella wakini. Tzemrem ad truḥem ar PDF n compétition anda ad d-teɣrem l'entretien-akini. Teẓrem d acu i d-yenna le responsable Yarican ɣef Crif Mellal. Crif Mellal azekka yezmer ad as-id-yerr, xas yeɛni yenna-d ula d netta awal-is di Berbère Télévision, yernu nekkni newwi-d, nehder-d fell-as, newwi-d ayen d-yenna, nexdem-d une synthèse. Tout ça pour informer les supporters, ilaq ad ẓren, l'opinion publique, ilaq ad tẓer bac ad tjuji mliḥ timsal. C'est comme ça. Ma ad nehder ɣef les problèmes internes n la JSK, nekkni comme journaliste, c'est pas la JSK qu'on vise, neɣ nettinformi. Akken ad ninformi ɣef CRB, ma llan des problèmes internes. Ad nehder ɣef Lmuludya n Wehran, sɛan des problèmes. Nnehda, vraiment, lmacakil annect-iyaten. Il y a un risque, il y a un grand risque pour le Nehda. Un grand club, il y a risque ad yesɛu iɣeblan ar zdat imeqqranen. Donc, voilà, tura llan kra ḥemmlen ad ttprovokin dakini. Bon, llan wid ttblokiɣ, bon, ticki lliɣ à l'aise, zemreɣ ad blokiɣ. D'ailleurs, ad waliɣ le Top Chat-nni, anwa i d-iketben dakini. Voilà. Leɛmer Rakkaɛi, neɣ ami, le petit Zizi est content de l'arrivée de ses semblables. Ya, subhanallah. La lɛib fell-ak. Voilà. Mais akka d-yekteb-it-id Top Chat, bon, zemreɣ ad t-kkseɣ, hein. Tura akkagi, parce que xeddmeɣ sunat, mais zemreɣ ad supprimer, ha, sxedmeɣ akka. Supprimer, ha, supprimer kan. Zemreɣ ad k-blokiɣ. Parce que je veux garder ayen akini propre. Ad ilint leḥwayeǧ, les réactions propres. Efk-d des idées, efk-d ayen, Zizi, ayen. Wakin ad yili s quelqu'un yessnen balak la région-inu, akkagi, wali yiwen d amrabeḍ, d amrabeḍ. Mais je reste un journaliste. Voilà. Donc, d waki kan awen-d-nniɣ, awen-d-fkeɣ ttṣawert n temdint n Tizi Uzzu, d tameddit n wass, akka d-tettwalim. D tameddit n wass, twalam, d iṭij, d acu, tura semmeḍ-d lḥal kra, hein. Donc, c'est un peu frais, donc yiwen il peut sortir, il peut marcher, c'est bon. Mačči am ussan iɛeddan, yeḥma lḥal aṭas, akka d-tettwalim. Voilà. Iwsawen-inna d Balwa, l'hôtel, mačči l'hôtel, l'hôpital Balwa, yella un hôtel qui s'appelle Balwa, hein, di Tizi Uzzu. Donc l'hôpital Balwa, atan dihina, iwsawen-inna, atan directeur d asawen-inna, u mbeɛd dakini, c'est taddart n Rǧawna. Taddart n Rǧawna tesɛa sin, tella Rǧawna Tact, Rǧawna Lbur. Voilà. Atan Rǧawna, c'est un gros village, hein. C'est un gros village. Voilà, il est très, très influent sur toutes les élections, hein. Voilà. Tettwalim dihina, aṭas imezdaɣ yesɛa. netta, Iḥesnawen, il y a les gros villages i d-yezzin i temdint n Tizi Uzzu, ils sont vraiment déterminants i les élections. Voilà. D wagi kan ara wen-id-iniɣ, nfak akka s teḍsa cwiya, s teḍsa d nnecraḥa. Tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen akk yid-i dakini. J'aurais voulu ad ken-waliɣ txedmem akk les likes. Ẓriɣ ad ttekkim-d yid-i, tettwalim-d leqdic, ttinformiɣ-ken-id, mais akken s-yenna winna, ha, cuḥ ḥmuya i les likes. Les likes, ad s-tamreḍ tak, tak like. Voilà, llan kra d-yekcem, rien que pour saboter, ad yexdem un dislike. Malheureux. Mais akka i d Leqbayel. Donc, ama d lebɣi, ad d-txedmem les likes dinna ɣef leqdic-agi, bac ad nettuɣal ad t-id-nxeddem, ad nettkemmil ad t-id-nxeddem. Parce qu'au bout d'un certain temps, ad neɛyu, ad tesmektayem, ad s-tinim zzman, zzman, yella yiwen qqaren-as Dda Muḥend Saɛid, yettawi-aɣ-d la revue de presse, tura yeḥbes akk, ur neẓri ara d acu i s-yeḍran, et cetera, et cetera. Dɣa kan ad wen-id-iniɣ, balak ad fakeɣ s wayakini, yenna-yas aṭas mmi-s n ccix, nnif ur t-inṣiḥ, netta ssawḍen-t ɣer lḥemdu. Wagi d yiwen usefru ttawin-t zik, ha. Yenna-yas aṭas mmi-s n ccix, nnif ur t-inṣiḥ, netta ssawḍen-t ɣer lḥemdu. Mi yesfuḥ lefwar n ṭṭbix, ad itteddu, ad ittsiɣ, gar lexwan ad iteddu. Lqern 14 d umsix, yedda-d di ttarix, wi sɛan taɣaṭ yessendu. Voilà, c'est pour dire belli tura le niveau, il est faible. N'importe qui peut se mesurer, il peut prétendre yessen, yefhem, yuqem. C'est pour ça, l'échelle des valeurs ruḥent, ad tt-iqil Rebbi u xlaṣ. D wagi kan ad wen-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ s les images n temdint n Tizi Uzzu, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.